Le yu go bu le nan ko si tamara a company a tamalo pheni ni pa thi we da po mu de ga o we da do a pu lo pu kle pa ma de lo kle do si we da do pheni ni pa le thi da ni ko du se nya we da pa ko pa li do pa ko pa li ni tu me le ni ba ta gi ta klo do he we da de blo kho do pheni ni he tu mi tu mo kwa we da po mu le a si de ga ni Do phe po mu de ga na si a lo ni ni phe ta khu ta khoi ni o we da do CCTV camera a khu ni do pe ko pe li te pha ni a we ti le che kwa we da CCTV camera le ba kha do po mu la ti de ga ni mi a ti di le mi ma ta ma de o la pu lo pu kle ba si nya da su de cho de be be i le ni pe ko ni le che kwa we da CCTV camera di to do ka ni ba we da ta sa Pella pokole chegwa wada CCTV camera do tibake wada le ditoro camera phoka wada to ne tibake wada le pwala amasi wada pomu daga ine pwamasi da pho daga ne ne a su wada no to do phe ne ne to wada pomu daga ine w la thinya to ma to to ma to to wada tu la si ja ne myo mo no do pokwa daga le a to si dai ne de me pwanya le ta khu ta khu pwanya phai pha che ba me da pomula si de ga ni a jo a do pu we lo a kho pnyo ni da pomula si de ga ni a jo to si o lo mo no a we si ki ga ni do pu we lo pomula si de ga ni a mi la da we a ta ni o we da lu si sa ni a jo lo a to si o de ga ni a mi la hong so a ta ni o we da lu si khu ni do di ye te te a to lo da we do ho so a we si ni mi we da pa do pu we ti no lo de mi pa yi pa che ba အဝစီမင်းတော့ဘွယ်တီနော်လားဒေါ်ဒီတော်တော့တက်ဆော့ပါဖလာဝဒါတုန်နေဟော့ဆိုလာမီဝဒါဒါဝေးအကြောတကိုင်းနေတခလလအဟဲအိုဖေးတက်လော့တပူခော့ဖဲအဒီမူအိုတာဟော့ကောဖဲနေပါချောတော့နေနေလော့အပူကွိနေဟော့ဆိုနာဝဲမာဝဒါတက်လဆာရာဘူရီတကပါဖဲတက်လော့ခီဒဘလော့နေနေဒါဝေးနေအဝဲအဲ့တော်ဝဲတက်လအကြောနေကဲဟဲမာတာတပူခော့တော်လာဝဲမာတာခော့ပနေတလုံးနေဘာမနူခိုလနေနေအဝဲမဘာတနေတာအစီပြေဘာလို့ဘာဆာမနောအခုနေတော့ဝဲအဲ့တော့ဝဲတာလာကြောင်းနေခဲမှာတကောတာလာအိုတကပါကြီးခဲမှာတာလအမတာကော်ပနီတော့ဖဲနေနေကိုဝဲတာအကျော်တော့အကျော်နေတဲ့ဟဲဝဲတာလားဒီတော့အပူကွာတော့နေဝီတော့ဟော့ဆိုနေအဝဲခေလိုဟီလိုဝဲတာကြီးလားအဒီမူဒါဝဲအိုနေခဲခဲလားတော့ဖဲလတာကဲတော့သာအမှုနေဖဲလဒါဝဲအဝဲစီဝဲတာအနီနေနေဖဲတခလူအစီဒီဘာချောတော့နေခေါပလလအကျော်ဟော်ဆိုနေခေလို့ကျေလာโอเคခေဤဒါအဝဲခေကေဝဲတာကျင်းနေလားအကျော်အုံးမနော်ခေကေကျေလာကျော်အဝဟိုနေနေဒေါ်ဘွဲခီယာနေနေလတ်တာခီမီနီအတော့ဘူးလောတာငေးငါလို့သာတရားလို့သာဒါအကျော်တကနေနေလတ်တာတပစုပစာဘာပစုပစာတနေဘာအခုနေတာအဝဲစူဝဲတာစိနော်တော့လတ်ထစူဝဲတာစိနော်တော့ဒေါ်ဖိုင်နေနေတော့ဝဲတာဒီမူတော်ဝဲတာအချောထော့တဲပါတော်တပလူဝဲတာဒူလာအဒေမူအတာတမှုဟာတော့တဆူဟော့ဆိုနေဒူမေလာဝဲတော်ဝဲတာအဒေမူတော့အဒေမူအတာတမှုဟာတော့ဝီတဘလခေါနေနေအဝဲဟီနူဝဲတာဒေါ်ဘေတော့အဝဲဟာတော့ဝဲတာလောအမာတာကော်ပနီနေအကလအဝဲဟာတော့ဝဲတာလောကော်ပနီကလဘလခေါနေတော့အဝဲလေဝဲတာလောဂရဒဘေလောတဆူတပ်လာကလောတဘေအပူတော့ဖဲနေနေအဝဲကမစီလောက်ဝဲတာကကြစားကြတဲ့မျိုးမနော်အဝဲစုဝဲတာတော့တော့အဝဲကူလောဝဲတာကိုဘာချနာကိနေနေအဝဲကူဝဲတာနေတဲ့တခလစီတွေပါနေနေပွာမကြတာဖို့နေလက်ထိခလချောဝဲတာအော်တော့တူမေလောက်ပါလက်ထိရတဲ့ဘလောနေတော့ပွာမကြတာဖို့နေလက်ချောဝဲတာရှူတာရှာဟီဘာချနာကိနေတော့တဲဝဲတာလောဟောစုနေအဝဲစီလက်ချောလက်တာရှာဟီဘာချနာကိနေဒီတော့တက်ဆော့ပါဖလာဝဲတာတုံးနေနေအတောက်ဥစားဒီတခေပါမနော်အတောက်ဥစားဒီဖနာညာကောဘလလာဝဲစုဝဲတာတော့နေတယ်ကိုဝဲတာပကတဲတဲမှာလဲဘူးလအသာသမှုကတော့ခခလေးဖဲလပါလေထရနေတော့ပါလေရှောရှူတာချိုင်းနေပပလာဝဲတာလဲတောက်ဥစာတူတူပါတောက်ဥစာဖာနာညာပွာမာတက်ဆော့ဖူပွာခူလူတက်ဆော့ဖူတဲဖာနေအဝဲစီလဲစစ်ကိုဝဲတာဖဲလပါလေမဘူးမဘာမရီမဝါပကတဲတဲမှာလဲလကူထောခုလဘဘဒါဝေးအရှောတော့နေအဝဲစီလဲဝဲတာတော့ဖဲဝဲစီလေဝဒနီတော့လေထီလိုဝဒတာတော့ဒါဝေးအဝါတော့ဖဲနေနေထီလိုစီကွာဝဒတော့ဒါဝေးအဝါမနော်ဒါဝေးအဝါနမီလသသတော့ဖဲလောပွာမာတက်ဆော့ဖို့လေထီလိုစီကွာဝဒတော့ဒါဝေးအဝါနေ
dawe awa awe pa phla thaw wa da di awe te wa da le phele ta ke do sa mu ni ne phen to khlu phe samasi di ba ni ne sa ta le o wa da che mo no sa le le ta khlu che do sa ha thaw ni te ji ba te chu pho la ta le le ta khlu ni te chu pho la phele sa he ke da ni do sa thi ba wa da le samane asi wa da li do phele sa thi wa da samasi ni do sa ko kho wa da phone ni chu ta che klo kho wa da sa sa the sa se khu ni de blo kho do sa du se nya ba sa se khu de blo kho lo do phele ni pa ma ta so phu ni si kwa do le le ba kha do na ma si ni na thi di le na cho ko mo di le mo no mya we le ta ri mo nu le mo no me ni cho ko mo di le pa si kwa wa da o la ta thi do ta cho ko mo phele ni da we awa ne awe te we da di awe te we da le yuma a cho amma a kho bi ni ho su amma ni mo no yuma a cho amma ni he khi lu ji le po u ni khe i khe i lo do ji la awe he khi lu we da le po u ni pa me pa phu ne o khe la kha ji ni lo le we da sa ka la nui ma kho po li do phe ni ni kho lu le yuma a cho amma ni he khi lu ji le po u khe i khe i do phene ni yimani awe khe gida ke weda ji le acho hilo weda ni khe gida ke weda a kho ni do acho ga ni ni phela dimu khe gida ke a ji ni de khoblo le sa ta mi weda ba kho do ma si weda a dimu lo ni ni awe ni ni da we awa awe pa phla tho weda le ti weda din ni lo mo no la ba kha do amma acho ma si ke aman khai ni no le dawe a cho masi ke wa atagira klo ni dawe awa ni awe thiwara dini lo khoplo la ama ni khige je la cho o do cho ho ne sa ta mi da ba khu ni de masi wera de mu lo ni ni awe ni dawe awa na awe thiwara dini lo pa phla tho wera phe le pwa ma ta so po te pha ni ti kwa a sha ga to wi do dawe awa ta ta ne awe te a tho di wera se ko awe te wera le ja do yima ni pe lo pa sa tu ma ko mu ha ni te khle la yima awe mi ni ba ni awe ko do tho ya win ma do mi we da do ka ba ni awe se ni se ko we da ye kho do khe ni kho plo la yima to le ba kho ni ni ye ta le kle chu mi nya kho ni ni ta te ba ni ni le yo to lo we da ba awe ni ni ta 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 ga ni awe pa phla tho we da da we awa ni mo no awe te phla tho we da do le ta me ti me no apo do me che khe ta ta khala allo taba do weda do ma di toro warga ni pa phla weda to ni awe te weda le ama do ni elo sa do ma elo sa do kum ha de ni ama ni to khula mi ba ni ata ka do tho o ata se ni a kho a kho ni ni awe sin no tho ki weda ama ata ma do ata e o ni ni awe sa ba do weda do ma do awe pa phla tho weda ni awe ho weda ko ko do te weda ko ko do te weda le mu ni chu me nya le yik le kho blo ni ni ta se de phai ni to o le yo ho le ba lo sa ba do do ma do phai ni ni no pa ma ta ka so pho bwa lu ta ka so pho te phai ni le thi lo ti kwa se ko weda do da we do awa ta ta a ta ma kho mo no a ta the a ta ma kho pa te te ma le a kho ja ni mo no a le thilo sikwa weda do ase kho mo no pa ke tel te ma le ase kho phe ni ni se kho awe te weda di awe te weda le ta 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 ga i ni a he ma da de ya he o phe i ni o weda ti chi khu ni li me me la ama kho de ni ni he kwe weda ni ni di weda khu ni lo do awe se do mu wa khi ai ni a kho bi ni ta ta de ama da we ni mo no me weda pa do mu wa khi ga le a su he sa wa do mi bwa do mu akia la agu kles ta phi ta ma ri do ma do awe se do mu akia ni ni su je ni ta ni kha wa da pha ali do awe se do mu akia ni ma da tala tala ni the tala go ni ala le do mu akia le pa phu ni thon ba wa da le lue ka la kha kha nya awe ni le la le tala go lo no tala ni awe se do mu akia ni ala le ni pa phu ni thon ba wa da le lue ka la kha kha nya awe se do mu akia ni su we da je do sa la de blo ni chwe we da je chu a to wo la hi bo po lo o te la ko bi po te pha a go mo no chwe we da je ni sa la de blo do awe se do mu akia ni ni a pho mu pho kwa ne ki ni
โอเทเวดาเลอาฮีเลก็ปยอนี่เหรออะก็ปยอนี่ดาเวดาวานาเวซีเฮทอมมาดาดมัวคีอานี่เหรออะโคตุนเฮชูลาวามเนาะอะวานี่เฮทอมมาดานี่เวดาอันนี้ดิชิบอดโกอามาดอมานี่เฮทอโดดอปราวดาคืนนี่อะโคนี่เดเพลาเวซีมาดาดมัวคีอาเลบลอนี่เหรอสูจีดอซอลาดบลอนี่ชัวเวดาเจชูอะพุมพกวาโอแล้วก็ปยอนี่ดอลาบาคาโดดาเวอาตาซีอีเนลาจอมาซีออีเนเวตกานีเนเวเฮโลเจลาปูโอเคเคอีดออะปูเนเฮกดากิโออาโฮเนเนเวตกานีเนซาตมีเวดาปูบาซูโดซาเฮเวดาปูบลอดเนเดมาเวดาปูจานีลอเนเนตะเทซิโคตกานีเวปาพลาทอเวดาดีเนซิกอลออาเวเนซิโคปาพลาทอเวดาเพลบวามาตักซอโพติพานีเลทิโลซิกวาเกเวดาออมโนสิโคดไกนะเกเวดาดาเวเดอาวามาดาเลอาคอปนีดอลาบาคาโดดาเวอาดาซินาเวปาพลาโดดาดีโตดอดาเวอาวาปาพลาโดอาโตสิกอลอเวควาดไกนคอบโลเลฮีโลเจลาปูโอดอปูเนเคยอดบลอนีดอเวตูตมูซาตมูซูโดซาพลอดาบอดมาซีเวดาอเดมูเนอาเวเนเนดาเวอาวาเมเกอาสิโคเมเกเนปาพลาโดดีเนลอมโนလာဘာခါတော့ဒါဝေးအတတိနေတော့ပစာဥခုစစ်ကိုဝေးတာတော့ဒါဝေးဟိဘောဖူလာဥလတဲ့တိဖာနေလို့တော့အဝေးနေမေဝေတာတာကေတော့တာတခါလေယူကော့ဘူးတော့ကေတော့ဝေးတာတာနေဖဲတလိုင်းညာဤတချီခိုသောမူထူထောတချီတနာရီအပလက်ဖဲနေကဘာဝေးတာဖဲတချီတနာရီတခေါ်ဖဲနေမို့နော်ဖဲဟွန်းဒါဝေးအကျော်မာဒေါ်တော့အချက်တော့နေဘာဝေးတာဖဲတရှိတနာရီတခေါ်ပဲနေဖဲနေချောတော့တယ်ဘာကတော့လဲဒါဝေးအဝါနေတို့ဖဲနေပါမနော်ဒီဆိုတော့နောက်ကြတဲ့ဝေးတာတော့နေဘာလဲဟာထော်လဲတက်ကလတချို့ဖုံးတော့တယ်ဟဲ့ကီတူဘလောနေနေဒီကဒါထိပါကေဝေးတာလာအမအကျိုးလောတတိပါဝေးတာလာအမနေအုံမူလဲပါအခုနေနေတော့အဝေးအတပါဒူဝေးတာတို့မှာတော့ပစာမိဝေးတာတက်ခါလအလောစာပါဒူတို့မှာမနော်လေကလိုချီအခုနေနေဒေါ်ပူဝဲဒါလည်းနေကေရဝဒါဒီနေအခုနေနေလောစာပါဒူဒူမဒေါ်လေချီအခုနေနေဒူထောဝဲဒါတပါကြီးဝူနေစေဝဲဒါကလึกလึกမနော်ဒေါ်တက်ဆောင်နေမိဝဲဒါပွေလောယေစိဘလဘဝဒူနာတာဖို့ကွာတယ်လေဟေရေဘာရတော့ဟဲဒူကနာဝဲဒါတက်ဆောင်မိရေတိုင်းခွိုင်းနော်ဟူရကတဖာမိရေခုနေလောမော်တာမူအိုတော်ဒေါ်ပူတော်ဝဲကိုဒီနော်ကတဲ့ဒေါ်မသူကမနီယောကေအိုရှူအိုကလေဦးဖလေတော်တာတာတော်ကိုဒီနော်ကတဲ့နေတကယ်